hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih ngaku Sima Tawil. Batang berita. Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak begulai enggau Komiti Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia, SKMM, deka ngatur sebengkah aum khas ba minggu baru. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Datuk Julaihi Narawi madah aum khas nya deka betuaika Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan sereta deka beratika chara dikena ngelengkaska pemansang infrastruktur telekomunikasyen di Sarawak. Kenu ku iya, Opis Ekonomi Digital Sarawak, SDEC, enggau Kunsil Multimedia Sarawak, SMA, minggu baru deka sama ngambi bagi ba aum khas nya. Iya madah munyi nya pengudah nemuai seraya gawa ngagai SDEC Centexs ba Kuching kemari. Pejalai iya disempulang Tuai Pegawai Eksekutif SDEC Sudarnoto Osman, Tuai Pegawai Operasi SDEC Mal Seni Jamal enggau bala pengawa ke bukai. Berebak enggau nya, Dato Julaihi madah entara pekara ke deka dikerandau ba aum tu ila iya nya nentuka pelin telekomunikasyen ke diperambu Perintah Sarawak enggau Perintah Besai bejalai enggau mujur. Ku iya, pengawa ngaga tower telekomunikasyen patut diadu lengkas lalu laban endur nirika tower nya mega patut jampat bulih pemendar. Nampung isi berita, Kaban Kunsil Negeri Adun Semop Datuk Abdullah Saidol nerima manah garis lalau baru dikena ngatur belanja projek khas ke udah dipadahka Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Hari Tiga. Kenu ko Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas nya, garis lalau nya diterit berengkah 1 Februari 2022 nya endang sebengkah inisiatif manah dibantaika Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, dikena nentuka nadai belanja tiris, salah guna agih belanja enggau ke bukai. Ku iya, nengah garis lalau baru nya pengari rayat lebih agi Berenggat besai servis patut ngatur agih belanja ke diberi Perintah Sarawak enggau lebih lurus sereta bedisiplin. Garis panduan ini saya alu-alukan garis panduan yang agak kemas dan ketat dan sebagainya kerana dia memerlukan pihak wakil rakyat terutama sekali di peringkat pusat khidmat untuk mengurus peruntukan ini dengan lebih telus, dengan lebih disiplin dan sebagainya. Dan saya anggap ini adalah satu inisiatif yang baik daripada kerajaan GPS kerana ia untuk memastikan bahawa tidak berlaku ketirisan, tidak berlaku keadaan di mana peruntukan disalahgunakan dan sebagainya. Dan garis panduan ini sebenarnya adalah hasil kerjasama pihak SIMU dan union, termasuk juga pihak SPRM juga memberi sedikit terlibat dalam apa ni dalam merangka garis panduan ini. Iya madah munyi nya ngagai raban Unit Komunikasyen Perintah Sarawak maya ngatur penemuai ngagai sekeda projek transformasyen menua pesisir RTP di Kampung Semop Daro Hari Empat. Nya alai iya ngarap Ketuai Raban Bansa enggau Tuai Rumah KMKK ba sitak nya meri kerejasama ba pekara nya dikena nentuka agih belanja ke diberi Perintah Sarawak dikena bejalaika projek mit enggau jelan pemesai ba genturung pendiau dikena enggau manah sereta lurus. Dan saya harap pihak selepas ini nanti, selepas pengumuman apa ni yang lepas pengumuman malam tadi oleh Premier Sarawak kita yang amat berhormat Premier, supaya selepas ini ada taklimat bersama dengan semua KMKK tentang syarat-syarat panduan ini supaya mereka memahami selepas ini kerjasama daripada ketua masyarakat juga penting supaya peruntukan yang disalurkan kerajaan untuk projek kecil sederhana di kampung tidak digunakan lebih efektif dan cara pelaksanaannya pun kemas dan permohonannya pun transparan dan sebagainya. Dan semua wakil rakyat, semua pusat khidmat akan dipantau oleh union, iaitu unit integriti dan ombudsman. Ba pejalai nya mega Dato' Abdullah bisi nyuak ke pemeri agih belanja ngagai sebuah komiti pemansang enggau pengelikun genturung pendiau JKKKK, 4 gerempung Abai Indai enggau pengajar PIBG sereta sebuah komiti masjid sepenyampau 14. 1,100 ringgit. Berita udah tu, program tilawah enggau nyada ke Al-Quran ke-61 Renggat Negeri Sarawak berambai ke jaku Manhaj Rabani Ummah Berkualiti deka diatur kena 25 nyentuk 28 Februari 2022. Program nya deka diatur ba Dewan Majma Tuanku Abdul Halim Mazam Shah, Kompleks Islam Sarawak sereta dipasuk 23 iku pengari ari genap bagi menua ba Sarawak. Program nya mega bisi dipasuk 12 kari enggau 11 karya. Udah nya bisi 9 pengari ba kategori nyada ke Al-Quran. Berebak nya Menteri Muda Utiliti enggau Telekomunikasyen Utiliti Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi madah program nya deka dipenyadi ke Kepala Menteri Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg kena 27 Februari tu ila. Pia mega bini Kepala Menteri Puan Sri Dato' Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang bela sama datai ngulu program nya. Dato' Dr. Abdul Rahman madah program nya enti nitih diatur tahun nyin kemari tang ketegal pandemik COVID-19 ngujuang ka program nya ditangguh. Majlis penutupan disertai dengan majlis penyampaian hadiah yang akan disempurnakan oleh Tuan Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Jadi tema tema Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran peringkat Negeri Sarawak pada tahun ini ialah Manhaj Rabani Ummah Berkualiti. Dan ini adalah Majlis Tilawah yang ke-61 untuk peringkat Negeri Sarawak diadakan. Maknanya kita adakan setiap tahun sejak pada tahun 60-an dulu hingga ke kini ke-61 dah. Hanya tidak dapat dilakukan pada tahun tahun lepas. Okey. Jadi ini saja maklumat yang nak dikongsikan di majlis. Yang madah munyinya ba aum pemberita ke diatur ba Pesada Majma Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah kemari. Udahnya bela bisi diatur nyerumba programnya ila Licha Ruang Bilik, Licha Al-Quran, Kus Khas Tahsin, Wacana Perdana Isra, Mikras, Kus Negap ke Pengari Program Tilawah Al-Quran ngau Kuis Al-Quran. Di Kota Semerahan, bisi 34 serakup enggau gerempung ba sitak Parlimen Kota Semerahan nerima geran agi belanja khas sepenyampau RM361,000. Kaban Parlimen Kota Semerahan, Dato' Rubiah Wang, madah gerannya endang agi belanja dikena berjalai ke aktiviti bakal program meransang sukung ari komuniti dikena negap ke serakup gerempung enggau Komiti Genturung Pendiau. Dengan pemisi agi belanja khasnya, aktiviti program enggau pejalai projek miat dekat oleh dipercalai ke enggau muntang. Agi belanja khasnya mega dekat meri pengelantang dikena ngatur program enggau ngurang ke isu pemansang perengka guna miat bak sita diri empu. Yang madah munyinya bak pengawak nyuak ke geran agi belanja khas Pak Dewan Suara Kota Semerahan hari 3. Dato' Rubiah mega madah bala penerima geran khas patut guna gerannya enggau mana ungkup tuju pemansang enggau ngendut kaul antara komuniti. Di Sepau, Opis Pemansang Pengawal Berumah HDC udah ngemendar ke jali rumah sepenyampau RM660,000 ngagai peranak rumah Mendit Unsu Penom, Ulu Paku Sepau. Kelai pengawal nyuak ke jalinya dikemujur ke pemantau pegawai pengatur pengawal HDC Asma Ahmad ngagai tuai rumah Mendit Unsu ngari ke 22 pintu peranak rumah Panjai Penom. Jalinya datang dari Opis Menteri Perintah Menua ngau pengawal berumah ke diberi ngagai HDC dikena meli kereban ngagak rumah Panjai baru. Report ninti hari COVID-19. Sarawak kemarin rekod ke 278 kes positif baru COVID-19 lalu ujung ke penyampau semua kes diatu manggai 255,302 kes. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak madah hari penyampau 114 kes bak kategori 1 ngau 164 kes bak kategori 2. Nangkan kenya bisi 20 pelilih menua bak Sarawak ngerikut ke kes positif COVID-19 baka ke ayan tu. Nah, kata dulu edisi ngalih hari boleh ngaku si Matawil. Berita ke sila agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum bab produk ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Selamat ngalih hari.